Ubogi to teatr, ale własny. Niefortunnie ludzi faworytów dobieracie. Proste i błahe prowadzicie życie, mości książę. Ja wam oczy chcę otworzyć, byście widzieli całą nędzę ducha, którą w wasze promy sprowadzacie. Byście zobaczyli to wielkie targowisko, w które Polskę zamieniacie. Ja chcę, byście jasno widzieli, kto naszej ojczyźnie szkodzi. Kto prawo w narzędzie niecnoty zamienia. Kto z Rzeczypospolitej obywatelów Rzeczpospolite zdrajców czyni. Kto koroną handluje. Kto Polaków w papugi zmienia i robi z nich pośmiewisko na tle całej Europy. Kto kulturę naszą postponuje, pisarstwo nasze ośmiesza, teatra nasze burzy, dając nam w zamian szarlataństwo ducha. Czego wy bronicie? Czego? Ciemnoty, która światło reformy gasi? Marnotrawstwa, chciwości, pychy i podłości, które ściągają na naród hańbę i wzgardę? Wargów, którzy garnowaniem na Sejmie chcą porazić zdrowe członki narodu? Wy mnie świećcie w oczy tradycją upadającego narodu. Serce mi krwawi i na strzępy rwiecie, gdy widzę, co obywatele z tradycji Rzeczpospolitej dziś czynią i w czym ją upatrują. Ja nie chcę wracać do tradycji warcholstwa, do owej przeszłości, która w żołądku swój początek bierze, a w gardle się kończy. Tu jest moja tradycja. Na tej scenie z desek stawianej. W tym ciasnym teatrum, w którym jest więcej miejsca dla Polski. Tu jest moja tradycja, tu moja godność. Ubogi to teatr, ale własny. Dziś ubogi, jutro może bogaty. I nie zapominajcie, że na scenie dzieje się sprawa całego narodu.